Ӟечбуресь! Умоесь! Чырткемесь! Нуналъёсты, тодметъёсты басьтоно ке, котькуд толэзьын, котькуд нунал кыӵе ке но яркыт тодметэн герӟаськемын на. Огъя дуннеын-а со праздник луэ, яке кыӵе ке кунлэн нимысьтыз тодметэз гинэ. Туннэ нунал герӟаськемын субботникен, со Россилы гинэ тупась праздник шуысал мон. Тулыс каръёсамы, гуртъёсын, улон интыосын утялтӥськон йылол герӟаськемын асьме тодмо улосчиенымы, Ульянов Ленинлэн нимыныз. 22-тӥ оштолэзь горд календарьын горд пусэн куке но пусъемын вал, нош али егитъёс, зэмзэ ке верано, кин со Ленин но уг тодо. Уг, веранэз ик ӧвӧл ни, Ленин ас вакытаз, ну, кутскон сётӥз Россилэн улонэзлэн воштӥськоназ. Вот 22-тӥ оштолэзе вордӥськем та адямилэн нимыныз трос ӟечсэ но, трос уродзэ но герӟало, но кызьы верам ни, одӥгез со туннэ нуналозь кылемез ӟеч сям, котырез утялтон. Тол ӵоже люкаськем жуг-жаген ӵош асьмеос утялтӥськомы, кырсьсэ поттӥськомы пушкысьтымы но, шуысал мон. Нош котькыӵе ужез мылокыдо быдэстыны юрттэ кырӟан. Шаермылэсь, калыкмылэсь историзэ утён — со будӥсь пиналъёс сярысь сюлмаськон. Юнме уг шуо ук, ортчемзэ тодытэк уз лу азьланез но. Соин но, дыр, асьмелэн вань сыӵе праздникмы. Оштолэзьлэн 18-тӥ нуналаз юнматэмын синпелетъёсты но нимысьтыз памятникъёсты утёнлы сӥзем нунал. Та праздник шаерамы, элькунамы, быдэс Россиын но, мукет дуннеосын пусйиське ини 34-тӥ ползэ. Юнматӥз та праздникез ас вакытаз памятникъёсты но синпелет интыосты утёнъя калыккуспо кенеш. Вань сыӵе кенеш, 40 кунъёс пырисько отчы, асьме Россимы но отчы пыриське. Россия кунмы узыр пӧртэм вашкалаеныз герӟаськем, вашкалазэ утись пӧртэм памятникъёсын, синпелето интыосын. Ну, тани басьтом, шуом, куд-огъёссэ гинэ, Кремлез ик басьтоно ке, со одӥг радын сылэ Китай борддорен но Тадж-Махалэн. Вот, асьме шаерамы но данъяськоно интыос трос гинэ, 400-лэсь трос. Пӧртэм учыръёслы, югдуръёслы, архитектуралы, нимаз адямиослы синпелетъёс утьыса возисько асьме шаерамы. Вот, соосъя, мыным потэ, книгаосъя кадь лыдӟыны луэ шаермылэсь историезэ. Вот, со историез утем сяна, мыным потэ, памятникъёс эшшо улонмес шулдыргес но каро шуыса, урамъёсмес но шунытгес но. И собере мукет каръёслэсь но висъяло. Тани кытын на меда вань Ижыклы сӥзем памятник, Ижкарамы сяна, яке пельняньлы сӥзем синпелет, яке, шуом, пыӵал поттӥсьёслы сӥзем памятник. Вот соос висъяло но, аспӧртэмлыко каро Ижкармес. Эшшо тонэн верано, пунылы памятник но татын Ижкарын вань, Глазовын дворниклы памятник вань, отын ик Павлик Морозовлы памятник, синпелет вань. Асьмелы, милемлы тани, милям арлыдъёслы веразы ке, школаын нимъёссэс но нуллӥськом вал, уг-а, и нюръяськиськом вал. Али пиналъёс памятник шоры учкыса гинэ сыӵе адямиос сярысь куд-ог дыръя тодо. Нош Вотка карын, кылсярысь, сылэ якорьлы памятник, малы ке шуоно, чапак Вотка заводын кисьто-лэсьто вал зарезь флотлы якорьёсты. Со сяна, асьмелэн та кармы тодмо луэ Чайковскийлэн музей-усадьбаеныз, быдэс дуннелы но тодмо ни шуыны луоз, ведь Вотка кармы та памятниклы луыса. Озьы ик трос архитектуралы сӥзем памятникъёс но. Чапак одӥгез сыӵе синпелет сярысь таиз адӟытонмы. Можга — егит город. Таӵе статус сётэмын солы 1927-тӥ арын гинэ. Улӥсез 50 сюрс котыр лыдъяське. Карын утьыса возёно синпелетъёссы но трос ӧвӧл. Сизьым памятникъёс гинэ. Соос но совето вакытэ пуктэмъёсыз. Одӥгез таӵе синпелет — югдытӥсьлэн Вера Толстаялэн шай вылаз пуктэм гранит плита. Этот памятник ведь был поставлен где-то в годы, в конце 60-х годов. И по тем временам этот памятник был хорошего, достойного уровня. Это сейчас у нас какие памятники делают богатые, а по тем временам вот это нормальный был памятник, в принципе. Это охраняемый объект. Да, это объект охраняемый. Занесён он в реестр государственных объектов культурного наследия. И в нашем городе таких объектов семь. Семь объектов, и вот в числе них и этот объект, памятник Веры Васильевны Толстой, заслуженной учительницы Удмуртской Республики. Вера Толстая удмурт калыкез визьноданын бадӟым уж нуиз. 30 ар пала Можга ёросысь гурт пиналъёсты лыдӟыны-гожъяны дышетӥз. Калыкез пеймытысь югытэ поттонын со ог радын сылэ 20-тӥ даурлэн кутсконаз улэм но ужам мукет югдытӥсьёсынымы ӵош. Жаляса верано, городэ лыктэм куноос дано кышномурт сярысь рос-прос тодыны уг быгато. Туризмъя сюресэ синпелет кагаз вылын гинэ пыртэмын. К сожалению, таким, я бы сказала, что ли, большой популярностью этот туристический маршрут у нас не пользуется, к сожалению, пока. Ну, может быть, достойной раскрутки нет, какой-то рекламы. Вот, но вообще такой туристический маршрут есть, но, к сожалению, большой популярностью он не пользуется. Мукетыз утиськись синпелет — Быдӟым ожын бырем солдатъёслы сӥзем мемориал. Усьтӥськиз со 1965-тӥ арын. Та мемориал аспӧртэмлыко луэ мукет та выллем синпелетъёслэсь. Татын Можга госпитальын 69 бырем солдатъёслэн лысьӧмъёссы ватэмын. Быдӟым ож дыръя Можгалан куинь госпиталь ужаз. Ож бусыын басьтэм ранаос, сыпной тиф тросэзлэсь улонзэ суретӥз. Соосты ватылӥзы город сьӧры, Вылныко шай вылэ. А кто нашёл вот это захоронение, братскую могилу? Это где-то в 1962 году ребятишки, ну как, туристической тропой из школы номер 3 со своим учителем ходили вот за границами территории нашего города. И там вот сейчас, где находится татарское кладбище, они нашли вот этот памятник. Они, естественно, любопытные дети, они спросили, что за памятник, интересно. Ну вот им рассказали, что это за памятник, что это братская могила, там похоронены вот эти вот люди, которые умерли в госпиталях. Вот. И тогда вот дети сказали, а почему вот такая вот... В таком виде они, да? Да, вот почему вот где-то за городом, никто не знает особо, да, вот там они похоронены. И тогда вот уже до администрации дошли уже с письмом о том, что вот эти вот люди, которые, ну, можно сказать, да, отдали свою жизнь за нашу родину, похоронены вот там где-то, на задворках, можно сказать, надо их похоронить вот в хорошем месте. И поэтому вот в 65-м году уже вот перезахоронение было сюда произведено. Мемориал можгаос понна пусйымон инты, татын ортчо тросэз бадӟымесь ужрадъёс. Городлэсь историзэ учконо ке, татын архитектура памятникъёсты но пыртыны луысал кунэн утиськись синпелетъёс пӧлы. Можгалэн кылдэмез герӟаськемын пияла поттон заводэн. Пыр-почгес соин тодматскыны луоз историен но шаертодонъя музейын. Заводлы луыса, 1901-тӥ арын усьтӥське Михайло-Архангельский храм, кирпич юртъёс пӧлысь одӥгез нырысетӥез. Тунсыко юртын интыяськемын «Набат памяти» калык музей. Ачиз корка пуктэмын 19-тӥ даурлэн пумаз, нош война вакытэ, 1942-тӥ арысен 1945-тӥ арозь, татын интыяськиз Мускоысь кыкетӥ пулемётной училищелэн штабез. Можга станцилэн вокзал юртэз но куриське утьыса возиськись синпелетъёс пӧлы. Пуктэмын со 1914-тӥ арын. Таӵе вокзал юртъёс Можгалан но Кизнерын гинэ кылемын на. Городын эшшо но вань шаермылэн но карлэн историеныз герӟаськем тунсыко интыос но объектъёс. Но ваньзэсты реестре пыртон понна нырысь ик коньдонэн шугъяськонъёс кылдо. Та но мукет дано интыосты но синпелетъёсты утьыса, чакласа возе элькунысьтымы лулчеберетъя, кылёсбурез кунэн утёнъя агентство. Кивалтэ соин Юрий Перевозчиков. Туннэ Юрий Александрович милям куномы. Ӟечбуресь! Умоесь. Умоесь. Светъёс. Юрий Александрович, нырысь ик юан: вань-а тӥляд асьтэлэн тужгес сыӵе яратоно синпелетты Удмуртиын? Яратоно синпелетты? Яратоно, вань. Данъяськоно. Вот мон асьмес этнограф лыдъясько, и ну тӥ но тодӥськоды. Мон кемалась та удысын ужай вал, и соин мыным калыклы кематэмгес культураез, со мыным тоже яратоногес кадь потэ. И соин вот мыным потэ пулэсь лэсьтэм коркаос, вашкала коркаос, кеносъёс, вукоос, со мыным матынгес но чебергес пото. И жаляса верано, адямиос куддыръя соосты уг дунъяло. Вот верало куддыръя, вот, шуом, куашкам пулэсь коркаос сыло, нокыӵе дуныз соослэн ӧвӧл. И малы соос кулэ. Но али быдэс Россиын вань сыӵе, ну, кызьы ай, тренд шуо, да, чтобы та вот вашкала пулэсь лэсьтэм коркаосты утьыны. Даже шуо, сомында пу памятникъёсты Россиын кадь нокытын но ӧвӧл. И милям со даже быдэс пу цивилизация нимаське. Адямиос котьку но нюлэсын ке уло вал, соос пулэсь коркаос лэсьтыло, пуктыло вал. И, шуом, ми ведь данъяськиськом, асьмелэн вань Лудорвай музей. Ой. И отчы трос адямиос лыктыло, учкыло, даже паймыло куддыръя. И мон малпасько, вот таосты, коркаосты куашкатыны кулэ ӧвӧл, соосты тоже утьыны но чакланы кулэ. Эскерыны но кулэ. Пулэн ведь даурез вакчи. Вот, вот пулэсь памятникъёсты уката секыт дыр утьыны, мар ке вань-а секретъёс? Вашкала шуиськом ке, вот кыӵе дыръёс сярысь вераськыны быгатӥськом пу синпелетъёс ласянь? Ну, соиз но вань. Ну вот мон, например, кылем арын Эстоние ветлӥ вал. Соос ведь тоже вроде бы, отын пуос трос. И мынӥськод, учкиськод, отын малы ке но асьмелэн кадь ик профнастиллэсь липетъёс уг лэсьтыло. Сайдинген уг липо соос борддоръёсты. Малы меда? Маин липо? Пулэсь соос, или излэсь лэсьтэмын. Кызьы со вал? Оло, пӧртэм. Просто мон сначала, мон нырысь ик мон малпай вал, оло, соослэн корт поттон промышленность урод уло. Ужа. То ли химия промышленность, кудӥз сайдинг лэсьтыло. Но соос асьсэос верало, ми тыршиськом утьыны вашкала сямъёсты, йылолъёсты. И адямиослэн потэ ке мар ке выльдыны, отын нимаз фирмаос вань, но музей даже бордын ужасьёс верало, ми быгатысалмы тӥледлы, ну, пӧртэм ӵектосъёс сётыны, кызьы соосты умойгес утьыны. Малы ке шуоно, али но пулэсь лэсьтэм коркаос, ну, сомында ик, там, 50 ар но спокойно улыны можно. Вот. Вот, а кыӵе, ну, кыӵе аръёсы, шуом, лэсьтэм юртэз, пу юртэз асьмеос синпелетъёс пӧлы пыртыны быгатом ини? Даур-а ортчемын луыны кулэ, яке мукет куронъёсъя отын учконо-а? Законъя, катъя, 40 ар ортчытыны кулэ. Но сыӵе коркаос, ну, типовойгес кадь али адӟисько. Но мон малпасько, если коркалы 100 ар тросгес, со уже памятник. Лудорваез ик басьтом табере асьме дорыз. Со отын со вуколэн мар дунлыкез, солы 100 ар тырмиз шуса, яке эшшо маиз ке дунлыкез вань солы? Ну, малы ке шуоно, вот, шуом, та тӧл вукоос асьмелэн сыӵе сямыз ӧй вал, асьмелэн вуко, сыӵе кыл но вань. Вуэн-а? Да, вуэн берыктылэ вал. И соин та нерге тӧл вукоосты туж ик трос ӧй вал. И вот лопасьёсты учкыса ке, со бадӟым та вукоос, соос кемалы ӧвӧл. То есть али вот сыӵе ужась вуко Лудорвайын гинэ вань, вот асьме элькунамы. И, ну, мон адӟи вал, или асьмелэн но вань сыӵе сведения, кытын эшшо мар ке но кылиз. Вот. Но вот чтобы быдэсак пуктэмын, ну, ужа, вот сыӵеесь ӧвӧл. Ну, тани учкиськод ке мукет каръёсты, мукет, шуом, кунъёсты, отын сыӵе адямиос пото ульчае кыӵе ке но исторический коркаез утён понна. Асьмелэн вообще сыӵе движение вань-а татын? Вань, но со сярысь туж ик трос адямиос уг тодо. И мукет ласянь али кунлык, ну, катлык туж строгой. И соин ми реставраторъёсын но, архитекторъёсын котьку но вераськиськом, кызьы со умойгес радъяны, кыӵе объектъёсты быръыны. Вот али но ми малпаськом, может быть, та арын гужем куддыръя, ку студентъёс потыло экспедициосы, может, ми быгатысалмы сыӵе пичи-пичи стройотряд лэсьтыны, чтоб соос быгатысалзы экспедициен Лудорвайын ӵош ик ветлыны, ну, гуртъёсты, кыдёке гуртъёсты, учкыны, чакланы, кыӵе кылизы на эшшо вашкала коркаос. Нош мынам археологи памятникъёс сярысь юалляськеме потэ. Соос асьмелэн туж тросэз, сьӧд гудӥськисьёс, со ведь, ну, бугыртыны быгато соосты. Малы ке шуоно, соос кун ласянь утет улэ пыремын ӧвӧл ваньмыз ик. Вот та ласянь кыӵе уж нуиське? Соос, археология памятникъёсты асьмелэн туж трос, 800 пала. Реестре пыртэмын? Ӧвӧл, соос шараямын гинэ али лыдъясько. Реестре пыртэмын 150 пала гинэ. Но и соос быдэс республикаын, и, ну, естественно, ми ум быгатӥське котькыӵе сыӵе интыын камера пуктыны или полицейский. Котыртӥд ке, уката лыктозы соос, ӝоггес. Бер. И соин, наверно, татын, ну, кык амал, может быть, чтобы адямиос тодысалзы, асьсэос адямиос, кудъёсыз отын уло, тодысалзы, что вот та интыын вань кыӵе ке но памятник, отын вашкалаос улӥзы вал, или тем более, если со могильник, шуом, вашкала шайвыл, и асьсэос но учкысалзы, со общественный мониторинг нимаське. Мед асьсэос ивортысалзы ке но, яке утьысалзы асьсэос, бодыосын потса. Ну, если адӟысалзы ке, мар ке гудэмын, соку полицие вазиськоно. А полиция шуэ, со памятник ӧвӧл, со реестре пыртэмын ӧвӧл, кинлэн мар дауртэмез потэ. Соку археологъёс доры университетэ ӝегатэмын. А соос мар карозы? А милям коньдонмы ӧвӧл, номыр но карыны ум быгатӥське, ми со югдур сярысь тодӥськомы но. Соос жингыртозы милемлы или официальной гожтэт гожтозы, и ми соку потом учкыны, зэм-а со, ӧвӧл-а, со природа лэсьтӥз ли адями кин ке гудӥз, и соку уже можно даже йыруж. А вот зэм но вот со гудӥськисьёсын кыӵе ке но уж нуиське, нюръяськон уж. Ну, гудӥськонэнызы, асэнызы ӧвӧл. Ну, ми тодӥськом мукет улосъёсын, скажем, Марий Элын, вань сыӵе даже судебной практика. Одӥг адями кутэмын вал со интыын, и даже это, там бадӟым штраф. Штраф. Монэ мукетыз тани сюлэм шугъяськытэ. Али Мускоын, со хрущёвка нимо коркаос вань, соосты ваньзэ быдтыны турто и выль коркаос пуктыны турто. Мон малпасько, тани 100 ар ортчоз-а, кык даур ортчоз, и собере пиналъёс уз но тодэ, куке но асьмелэн историын вал сыӵе вакыт, адямиос улӥзы хрущёвкаын шуыса. Неужели со коркаосты ваньзэсты быдтозы? И со нокыӵе исторический ценность, дунлыкез ӧвӧл-а, мар-а? Мон, Света, тонэн туж соглаш, мон малпасько, одӥг ке но хрущёвка кельтыны кулэ. Ну, кыӵе ке но памятник карыса. Шормуӵ кыӵе ке кельтыны, о ведь. Бен, бен. Ну вот даже отын ик Эстониын ми вал ук, вроде бы, Рокк аль-Мааре со пулэсь лэсьтэм памятникъёсты утё отын. Но директорзы шуиз милемлы, что али асьмелэн сыӵе проект вань, типовой улыно-вылыно и кирпичлэсь лэсьтэм корка пуктыны, и отын огшоры патеръёсты, ну, лэсьтыны и возьматыны, кызьы адямиос улӥзы, шуом, 50 ар талэсь азьло, 40 ар талэсь азьло, и пиналъёсты возьматыны, вот кызьы со вал совет вакытэ дыръя. А вот машиностроительмы асьмелэн быдэсак со памятник истории шуыны луоз, ведь кыӵе ке но вакытлэн синпелетэз луэ ни, коркаоссэ учкы ай, син азяд пуктод, кызьы асьмелэн кармылэн историез азьланьтӥськиз. Ну, со мукет вид памятника, со достопримечательный инты, со и шуиське, куке быдэс, ну, среда возиське. И асьмелэн, жаляса верано, тоже элькунамы ӧвӧл сыӵе интыос. А хотя даже вот удмуртъёслы со матынгес, малы ке шуоно, азьло ведь вашкала лудъёс, шуом, сыӵе кереметъёс, вӧсь интыос. Соос вот сыӵе нерге синпель, ну, памятникъёс. Бен. И тоже утемын ӧвӧл. Вот машиностроителен улӥсьёс мед тодозы, соос утисьёс шуыса милесьтым историез. Но кинлы куашкатыны медам сётэ. Медам сётэ. А тани Эстониын верад, отчы юромо пуктыны туртто, а? Выль корка кирпичлэсь. Ну, возьматыны, кыӵе улӥзы шуыса. Асьмелэн тани Ижкарамы вань генеральский юрт шуо, а? Бен. И со али куашкан калэ вуэмын. Сое утён понна 70 миллион манет кулэ. Бен. А ӧвӧл-а сыӵе ик корка выль пуктыны? Вужзэ тӥяса, со интые сыӵе ик корка выль пуктыны дунтэмгес уз усьы-а? Со дунтэмгес усёз, но кин соку оскоз, что со генеральской дом. Со отын ӧз улы, ӧз вамышъялты. Отын мукет шем но вань сыӵе, что отын генералъёс улӥзы. И озьы ик лэсьтыны уг быгато али, потому что адямиос али учко, ну вот, тынад, шуом, даже зундысъёс со маин лэсьтэмын, огшоры ыргон или со зарнилэсь. Вот. Подлинность кулэ. Адямиос дунъяло сое. Эшшо одӥг юан сётытэк кельтэме уг поты. Тани лэсьтӥськисьёс кызьы ке но кенешо-а тӥледын, уг-а, ӵем-а югдуръёс сыӵе кылдыло, тани Ижкарын кадь, йӧ дворец азьын кафе лэсьтыны кутскизы, бугыртӥзы отын, ну, адямилы лысьӧмъёс, солэн дунлыкез кыӵе, яке, ну, со черк ласянь гинэ, ну, мораль ласянь гинэ умойтэм, яке дунлыкез но отын вань. Сарапулын алигес тани шедьтӥзы вашкала бервылъёсты. Нош ик тӥледын кенешыса лэсьтӥськон ужъёссэс, тупатъян ужъёссэс кутскизы. Ну, шуом, соку вунэтӥллям малы ке но. Ну, али тодо, и лэсьтӥсьёс милемын одно ик али кенешыны кутско. Малы ке шуоно, соос лэсьтӥськон экспертизаез ортчыто, и отын сыӵе, ну, требование вань, мед асьмелэсь кагаз мед луысал, что вань отын или ӧвӧл кыӵе ке но памятникъёс, яра, бен. Или, оло, нимаз археологической экспертизаез ортчытыны кулэ, мед археологъёс потысалзы и отын гудыса учкысалзы, вань-а, ӧвӧл-а. И собере тани Ленин нимо йӧскалык библиотекаез озьы ик реставрировать карыны турто уга, и азьпалзэ кельто. И со, мон малпасько, туж умой колоннаосын. Ремонтировать карыны, потому что со, тупатъяны. Со тоже синпелет ӧвӧл. Синпелет ӧвӧл? Ӧвӧл, синпелет ӧвӧл библиотека. Ленин ачиз, солэн памятникез со синпелет? Синпелет, а библиотека ӧвӧл. А малы? Ӧвӧл-а мар-а но кыӵе дунлыкез? Кыӵе ке но дунлыкез отын вань, но туж умой, что отын возьыны турто фасадэз. Ага. Вот, мед со озьы луоз. А кызьы тӥ сыре, кин тӥледлы возьматэ, тӥни та памятник луоз шуыса, таиз уз луы, а таизэ давай. Али законъя котькуд адями яке огазеяськон быгатоз, вот, вазиськыны агентствое, отын нимаз форма вань, и, шуом, ну, вазиськыны, та, вот, юртъёс, оло интыез курыны, сое реестре пыртыны. Вот, ну, вот тӥляд комиссия люкаське. Бен, экспертъёс, соос чаклало, учкыло, ну, со зэм-а, ӧвӧл-а, вань-а дунъетэз та коркаезлэн. Собере экспертизаез ортчытыны кулэ, солы уксё, жаляса вераны кулэ, трос. И собере уже можно вераны, что обоснованно яке ӧвӧл. А йӧскалык библиотекалэн юртэз асьтэлэн малпамтыя кулэ ӧвӧл-а синпелетъёс пӧлы пырыны? Мон малпамъя, со сыӵе памятник ик вань, со достойный, со вашкала юрт. Вакытлэн памятник. Но али историез кӧня отын. Бен, но али просто вот лэсьтӥськон, выльдӥськон ласянь, со али уже секытгес луоз сое памятнике пыртыны, малы ке шуоно, отын вот уже как раз подлинность ышоз ни, мон малпасько. Но мед фасад мед кылёз. Со чебер, со ульчатӥ чебер. И собере тани берло дыре зэмзэ но тӥледын кенешса дыр кельто фасадзэ вуж коркалэсь, и вылаз уже выль, ну, новострой пукто. Бен, бен. Озьы ик тӥледын кенешса. Шуом, тани дом, ну, Башенинлэн озьы ик кылемын Сарапулын. Но отын кык памятникъёс отын вань. Это Летушевичлэн коркаез, со матынгес, и Ленинлы синпелет, со но объект шуыса. И куке лэсьтӥсьёс проект лэсьтылӥзы вал, архитекторъёс но, отын нимаз ёзэз вань, раздел об обеспечении сохранности объектов. Кудӥз вот матын пуктылэмын. А кӧня кузя агентствоын тӥ пукиськоды? Чакласькоды, шуом, кытын кызьы возисько синпелетъёс. 13 адями отын. 13. И пӧртэм тырмиськоды, вуттӥськоды вань интыос? Умгес, потому, малы ке шуоно, памятникъёсмы трос, а милям функциос тоже туж трос, малы ке шуоно, вот соосты чакланы кулэ, надзор карыны, шараяны выль памятникъёсты, куддыръя потылыны учкыны, кыӵе со состояниын, шуом. Вот, тем более со милям как кун орган, ну, пӧртэм мукет но функциос но вань. Вот, и асьмелэн кык отдел: надзор и информационный. Наталья Ивановна, кыӵе валтӥсь удысты, шуом, валтӥсь ӧр мар бордын ужаськоды? Приоритеты. Приоритеты. Быдӟым ожлы синпелетъёс дыр али тӥляд ки улады. Ну, асьме сфераын ик, как и мукет сфера, социальной сфераын, вань президентлэн указъёсыз. И соин асьмелэн вань кык указъёс, кудъёсты ми одно ик быдэсъяны кулэ. Вот, одӥг со реестре пуктылон, вань памятникъёсты ми отчы гожтӥм ни, и али возьмаськом, куке котькуд памятниклы реестровый номерез сётозы. А мукет уж со утёнъя зонаосты лэсьтылон и утверждать. Юнматон. Пусъён. Лэсьтылон и юнматон. Вот со ласянь асьмелэн туж паськыт удыс на вань. Со ужаны но ужаны кулэ. Ну, мылкыдыд умой адӟиське, туж бадӟым тау таӵе мылкыдын. Ваньмыз быдэстэм луоз. Ӟечкыласько тӥледыз асьмелэн праздникмылэн. Вот, утялэ тӥ али тодӥськоды тоже памятникъёс ласянь сярысь. И вот юрттэлэ милемды. Тыршомы. Шумпотыса, шумпотӥськом таӵе агентствомы кылдэмын шуыса, ваньзэ син азяды возьыны быгатӥськоды шуыса, но пумен-пумен радъяське тани лэсьтӥськисьёс но, тӥляд лэземтытэк уз азьланьтэ, уз бугыръялэ музъемез. Тау. Тау. Тау тӥледлы. Азьланьтӥськомы «Светӥ дорын куноын» телеадӟытонмес. Лулдуннеез чылкытатонын бадӟым инты басьто театръёс. Егитъёслы театръёс сярысь вераськонмы азьланьтӥськоз туннэ. Элькунамы сыӵе театръёс туж трос ик ӧвӧл, ньыль гинэ: «Ле Партизан», «Молодой человек» Ижкарын, Глазовысь «Парафраз» но Удмурт кун университетын «Ватка» театр. «Ватка» театр сярысь азьланьтомы. Удмурт кун университетысь егитъёслэн «Ватка» театр студизы куать ар гинэ ужа али. Кивалтӥсез но пуктӥсь режиссёрез Василий Ушаков. Куать ар куспын куинь пол артистъёслэн составзы воштӥськиз, но азьвыл пуктэм спектакльёс репертуарысь уг ышо, соосты шудо выль лыктэм егитъёс. Тон нырысьсэ туннэ сайкад. Адӟыны. Кызьы пичи пинал тӧдьы югдыремен, воштоньын сяська пӧлыныя. Ненег шунды сое веша, чагыр иньтӧл но нуныя. Кузьылиос но кибыос соин шудо эркияса. Бубылиос, зор кибыос экто но кырӟало. Спектакль ачито. Ваньзы та пичи котырын асьсэды выжыкылын кожало. Юзмыт толэн шокась кызъёс вазё. Кужмо лу! Музъем пӧсьлэсь ӟырдам куаръёс сипыртыло. Визьмо лу, визьмо лу, визьмо лу! Ческыт умоен кӧлӥсь изъёс умъёлтӥзы. Паськыт лу! Зарниоссэ пазясь толэзь пилем вылысен. Чебер лу! Ненег толэн вераськылӥсь шуръёс вазё. Чылкыт лу, чылкыт лу! Уез ватӥсь луоз пилемъёс. Дано лу! Тон нырысьсэ туннэ сайкад. Адӟыны. Таиз спектакль Лариса Ореховалэн «Ярдуртэм нюлэс» кылбур бичетӥзъя пуктэмын. Шумпотымон, та спектакль сюриз туэ «Театр и дети» огъя Россия фестивале. Та ужрад нырысьсэ луоз, ортчоз со асьме дорын. Ӟечокъёс. Та нуналъёсы театр эшшо выль спектакль дасяз, «Сьӧд уй». Пуктэмын со Кузебай Гердлэн кылбуръёсызъя. Сцена вылын чузъясько Гердлэн тросэз понна тодмотэм кылбуръёсыз. Соос пыр усьтӥське мукет Герд. Егит артистъёс тыршизы учкисьёс доры вуттыны адямилэсь трагедизэ. Сьӧд тюрьмае мон пукисько, киы, пыды дуремын. Медам пегӟы, медам лобӟы шуыса юн жильямын. Пытсэт сьӧрын кылбурчи выльысь но выльысь малпаське ортчем улэмез сярысь, сое курадӟыто пӧртэм юанъёс. Шонер-а со лэсьтӥз удмурт калыклы юрттыны тыршыса, кулэ-а солэн ужез кинлы ке. Кылбурчилэн яратонэз, анаез сярысь тодэ ваёнъёсыз юртто солы ас зэмлыкезлы оскыны. Но сьӧд уен ожмаськыны Гердлэн кужымез уг ни тырмы. Эх, анае, чылкак огнам кырӟасько, огнам вераськисько, нокин уг сёт куаразэ, нокин уг лэзьы ворзэ. Тазьы улод но кулод, музъеме выдыса сисьмод. Калык тонэ вунэтоз, йырысьтыз тонэ куштоз. Оло уз, оло луоз кин ке кырӟась мон бере. Премьераын трос калык ӧй вал, но со артистъёслэсь мылкыдзэс ӧз куашкаты. Учкисьёслэсь малпанъёссэс кылзыса, соос валазы, шонер сюрестӥ мыно шуыса, озьыен соослэсь Гердзэс одно кылозы на. Ойдолэ, мыноме, потоме, кошкоме. Шайтанъёсыз, периосыз, убиръёсыз улляны. Ойдолэ, тупатоме, лэсьтоме. Та чыртонъёс, бодыос, периосыз улляны. «Ватка» этностудилэн режиссёрез, элькунысьтымы искусство удысысь дано ужась Василий Серафимович Ушаков туннэ милям студимылэн куноез. Ӟечбуресь, Василий Серафимович. Умоесь. Умоесь. Вератэк кельтӥ на, элькунысь кивалтэтлэн премиезлэн лауреатэз 2015-тӥ ар понна. Со драматургия вал ведь тӥляд удысъя премиды. Спектакльёстылэсь нимъёссэс учкисько ке, кудъёссэ студентъёсын пуктӥды: «Нюлэс ныл», «Солдатъёс ке кошко», «Ярдуртэм нюлэс», «Матӥ но Мардан», «Бадьян сяськаське». Кылбур чуръёс кадь чузъясько нимъёссы ведь. Кылбурен-а со, тӥляд нимысьтыз малпаса, кылбурен спектакльёсты-а радъясько? Ну, кызьы вералод, та нырысь ик, вот, наверно, кутсконо, кызьы со кылдӥз «Ватка» театральной студия. Нырысь ик ми кутсконмылы, улӟонмылы басьтӥмы вал Михаил Петровлэсь поэмазэ, «Италмас» поэмазэ. И со поэма милемлы азьланяз сётӥз ни, кыӵегес та студия луоз азьланяз. То есть поэтической мылкыдын-а, мар-а. Вылтырыз но солэн ӧвӧл сокем, кызьы шуод ай, бадӟымесь оформлениос, малы ке шуоно, кылбур со метафора, котькуд кылбурын кыӵе ке но метафораез вань ни. Соин ик ми со отысь потыса, «Италмасысь» потыса, шедьтӥм сыӵе вылтырзэ но, мар-а шуо, стильзэ шуо, ӟуч сямен. Пичиесь гинэ кыӵе ке детальёс, метафорической детальёс, мед соос смысловой луозы. И озьыгес, наверно, солэн пуштросэз, лулпушкыз, басьтоно ке, мар сярысьгес ми турттӥськом вераськыны, басьтыса «Италмасэз», собере «Куанерлизэз» басьтыса, но мукет, мукет, мукет спектакльёсмес. Одӥг гинэ милям пушкамы, мынам пушкам, мон тыршисько сое студие ветлӥсь нылъёслы, пиослы пушказы пыртыны. Ми тыршиськом вераськыны лулпуш сярысь. Тани лулпуш, ну, пинал вордске ведь со чебер, со лулпушкыз котькуд пиналлэн, чылкыт, чебер, чылкытэм. И гуртысь лыктэм егитъёс но, кудъёсыз ветло студие, соос сыӵеесь ик. Соос, малы ке шуоно, герӟаськемын на музъемен, соос ӧвӧл на пожаськемын пушсэ. И соин ик мон сое шӧдыса, мар-а, сыӵегес басьтӥськом произведениосты, кудъёсаз со сярысь мед вераськоно, кызьы со чылкыт, чебер лул-сюлэм пумиське улонысь шӧтэм, пӧртэм явлениосын. И кызьы соин со нюръяське, кызьы со потэ со нюръяськонысь. Ну, пӧртэм, конечно, пӧртэм спектакльёсын со югдуръёс но мукетэсь луо. Вот тӥни со репертуар пумысен, тани, зэмзэ но пьесаос егитъёслы нимаз гожтэмын ӧвӧл. И тӥледлы котьку но малпаськоно луэ, кызьы тӥни тае егитъёслы матын карыны шуыса. Тӥ соосын кенешиськоды, яке со чылкак тӥляд асьтэлэн егитъёсты валанды, яке тӥ уже кыӵе ке но наставник, дышетӥсь кадь, вот тӥни тае тӥ валаны кулэ шуыса. Туж тунсыко юан. Ну, нырысь ик мон кутскыкум, мон соослы сётӥ вал «Италмасэз». То есть мынам со яратоно поэмае, мар-а шуод, мон сое кык пол кино но тӥни, телевизионной лэсьтӥ вал. Мон соослы марым, дэмлай, кызьыгес соос учкозы. Но мон куке соослы лыдӟи ни со марымез, ну, сценарийзэ, шуом, сценарийзэ лыдӟи ни, мон соослы верай ни, маргес сярысь татын вераськон луоз шуыса. И соос улӟизы. Вот. Ну, валамон луиз, татын милям пӧрмиз, кызьы шуод, кусыпмы соосын герӟаськиз. Вот, ну, а в дальнейшем, конечно, мон тодыса ни студиез, кин ветлэ студие, кыӵегес, кинлы маргес, кудӥзлыгес кулэ мар лэсьтыны, выль сценарий, выль возьматон-а, мар-а шуод. Мон ачимгес марым карисько ни табере, малы ке шуоно, соослэн ведь соос дышетско ук. Соослэн туж нуналзы, соослэн, ну, да, и туж секыт соос. Соин ик мон ачимгес соослы предлагаю, тодыса уже, кыӵе та студилэн, шуод, стилез-а, мар-а, кытчыгес со мынэ, мон соослы ачимгес дэмласько ни. Василий Серафимович, тӥляд студияды удмурт егитъёсгес пырисько ведь, яке соос ваньзы удмурт егитъёс? Вань филологический, нырысь ик верано, филологический факультетысь, мукет факультетысь одӥг пияш гинэ вал со, али одӥг пияшмы гинэ кылиз на. Вот. Удмуртъёс, удмурт нылъёс, пиос, вот. Лыктӥзы вал кык пиос, но тоже, но ведь сыӵе улон ук студентлэн. Одӥгез лыктӥз, туж мылкыдыз вань, но люк, мар, быръёно луиз, со волейболист на. Спортсмен. Вот. И со, может, выбирает, татын жёстко милям дисциплина. Ужъёстэс возьматыкуды, шуисько, малы мон юай, удмуртъёс, егитъёс отчы пырисько. Тӥ ӟуч студентъёсты но адӟытӥськоды ук, ведь кызьы пумитало, синмасько-а, вот, туж тунсыко юанды, тани кемалась ӧвӧл. Ми ортчиз вал университетын форум многоязычия, то есть ортчи егитъёслэн, со студентъёслэн, пӧртэм регионъёсысь, республикаысь лыктылӥзы егитъёс, студентъёс. И отын туж уно ӟучъёс вал, татаръёс вал, но мон пайми, даже индусъёс, негръёс вал пукизы, быдэс зал вал калык. Но туж паймымон. Мон ӧжыт гинэ верай сюжетсэ, мед валалозы шуса, мар сярысь, раз уг тодо удмурт кылэз, сюжетсэ мар сярысь, ӧй вера пуштроссэ, а просто мар сярысь. И милемыз 30 минут возизы, ӧз лэзе, нокызьы но, лекциос мыноно ни мынам студенткаослы, и нокызьы но уг лэзё. Туж мон даже пайми, что сыӵе шуныт со «Бадьян сяськаысь» ке возьматонмес пумитазы. Собере вал на сӥзьыл, тодӥськоды, ортчиз татын форум, ой, фестиваль детской поэзии, ой, нылпи поэзии. Отын вал пӧртэм, опять же, республикаосысь, Москваысь куноос, со ортчиз вал Сосновый профилакториын, милемыз отчы ӧтчазы. И тоже писательёс, поэтъёс милемыз ӧз лэзё вераськыны, мар, возьматонмы бере. Туж мон пайми, кышкай вал, малпасько, неужели поэтъёслы, да. Но, видно, мӧзмемын ни калык именно сюлэм, лул сюлэм сярысь вераськыны. Мармез, вот со сярысь адӟыны, кызьы со потэ егит сюлэм бордысь. А тани али возьматэм, ну, люкетсэ возьматӥм спектакльдылэсь. Со мар сярысь, солэн сыӵе ик-а луоз улонэз? Таиз ласянь мон секыт вераны, туж курадӟи гожтыны но та сценариез ачим. Мон малпасько, талэн улонэз азьланяз может луыны, малы ке шуоно, Герд. Ну, Герд, валамон, асьме самой, кызьы шуод ай, мон солы вӧсяськисько али. Мургес пырыса, со Гердлэн улоназ пырыса, Герд пушкы пырыса, мон просто со адямилы вӧсясько, малы ке шуоно, сыӵе мур, интеллигент, визьмо адями, поэт ещё, мон соизэ уг ни шуиськы вообще татын поэзия, али мон ортчингес вал, Герд со марымгес ни, ну, ортчем марым, но куке лыдӟыны выльысь кутски солэсь кылбуръёссэ. Ну, паймоно, паймоно. Можно одӥгзэ лыдӟо али? Кылбур нимаське «Седуй». Нунал ортчиз, шунды пуксиз, музъем вылэ седуй лэськиз. Сюлмы мынам солэсь кышка, туж дырекъя, туж куалекъя. Музъем вылэ сьӧд-сьӧд кыйёс маке мында нош потозы. Туж уноез, дуно эшъёс, нош тюрьмае сюрылозы. Туж унозэ бусы шоры пуныез кадь ошылозы. Туж унозэ нюкъёс дуре серекъяса ыбылозы. Пиштӥсь шунды, чебер шунды, чальгес ӝутскы, чаль серекты. Та сьӧд уез дунне вылысь кытчы ке но тон лобаты. Тани та кылбур бордысь ик потӥз спектакльлэн нимыз но, нимаське со «Седуй сярысь». Ну, а кызьы шуод, мармез, азьланез? Милям фантазия, ма шуод-а, милям малпанмы, малпамы, та басьтӥмы одӥг гинэ палзэ, мар-а, Гердлэсь. Кызьы со ортчытӥз аслэсьтыз берпум уйзэ. Бырон азяз уйзэ. Милям со малпанмы, фантазиямы со. Озьы, может, ӧй вал луыны, о. Ну, ваньмыз тодо, сое туж чагиськонъёс трос гожъязы, травить каризы, о. Асьме, кстати, асьме адямиос ик, удмурт поэтъёс но, писательёс но. Вот. Но мыным туж интересно потӥз, а кызьы вот со шедэ вал, со кызьы со ортчытӥз, мар солэн, ну, шуо ук тазьы, что кулонзэ шедӥсь адямилэн вань улонэз син азяз пуксе, мар-а шуод. И вот солэн но со кылбуръёс пыр со адӟе Мар сэрен сое пуктӥзы, основной мармез ведь сое туж вань солэн сыӵе кылбурез, тодӥськоды луоз, «Жага-пережага» кылбурез, кудӥз айшон весь вурылӥз, айшон вурылӥз. И со отысь шедьтӥзы сыӵе марымзэ, со кылбур пыр, пе, поэт кулак улон сярысь марым каре. Со борды ӝабырскизы, и со пыр сое марым карыны, бышкылыны кутскизы. И со лыктэ, со лыктэ, пересь-жага, со гожтӥз мукет сярысь, совсем мукет сярысь. Сыӵе чебер пересь сярысь, кудӥз сямъёсты утён сярысь вань улонзэ айшон вурылӥз, номыр но. И сое ват кулӥз, и сое айшонтэк, солэн потэ вал, мед сое но ватозы айшонэн. Но сое айшонтэк ватӥзы. Аслыз ӧз быгаты вурыны. Сое тодаз вае яратонзэ. Ну, тодӥськоды, Гердлэн ведь яратонэз одӥг гинэ ӧй вал, со нырысетӥ яратонэз, со кышнояськоно луиз, вань сыӵе обстоятельствоосыз вал, куке со кышно басьтӥз кулаклэсь нылзэ. Школа усьтон понна. Вет, вет. Солэн вал зэмос яратонэз но, эшшо куиньметӥез яратонэз вал. Одӥгез соос пӧлысь яратонэз тодаз лыктэ. Кудӥз солы сётэ кужым ассэ возьыны та тюрьмаын, та камераын, а мар-а шуод. Лыктэ, ну, конечно, анаез лыктэ на тодаз. Кудӥз сое дышетӥз чеберлы, чеберез валаны, туж уно выжыкылъёс вералляз. Ну, солэсь пушсэ, а мар-а, бурдъяз, улӟытӥз шуод-а, мар-а, со лыктэ. Но ваньмыз та быдэс уез, солэн, конечно, одӥг моментэз вал, ми сыӵе кылбурзэ сое шедьтӥм, туж кышкымыт кылбурез. Куке со ассэ шуэ: «На какого чёрта мон таин выри? Малы мон гожъяй? Малы мон со отчаяние куке?» Ну, тюрьмаын, валаськод-а, камерын куке шӧдэ адями, со татысь уз ни потты. И со сыӵе кылбурез страшный, просто таиз марымъёс, йырсиос ӝутско. Оло кылёз удмурт кыл, оло уз удмурт кыл, оло мон ӵош, оло кин ке луоз гожъясь мон бере. Вот сыӵе висён, отчаянный, отчаяние со. Но со шедьтэ, и куке анайзэ но марым каре: «Малы, анай, монэ, мыным таӵе сюлэм сётӥд? Малы монэ таӵе будэтӥд?» Анайзы шуэ: «Ӧвӧл, пе, марым». Кызьы шуо, тани, зэмлык. Свет в конце туннеля шуо. Ӧвӧл, пе, со, ӧвӧл, пе. Югытлык. Со инмен герӟа, кизилиен герӟа сое, правда. Но собере вдруг со вала: вань анай. И сыӵе позитивной со кошке улонысь, сыӵе мылкыдын. Кылбурзэ тодӥськод ук, «Мон кизисько гинэ». Ми гыриськом. И со Поздеевлэн верамезъя, критиклэн верамезъя, со кылбурез, пе, солэн со как молитва, мар-а, солэн со реквием форма. Реквием солэн со, что со юнме ӧз лу дунне вылын. Учкисьёс, лыкто бере, тазьы тӥледыз ӝыны часъёсын но вераськон вылысь, спектакль бере но возё бере, озьыен, пӧрмыто пиналъёс. Быгатӥськоды тӥ сюлэмъёсазы пырыны но шедьтыны кулэ кылъёс? Егитъёслэн но, учкисьёслэн но. Ну, мон шуысал, монэ бурдъям аиз, ведь асьмеос вот арлыдъя валаны кутскиськод сое, адӟиськод ке егит, кыӵе ке умой лулпушез, со тыныд кыӵе ке но, если соин ужаны кутскиськод кыӵе ке произведение бордын, адӟиськод, со маке но соин луэ, усьтӥське со, валаны кутске со. Ведь милям, мынам малпамез, мынам задача ӧвӧл соосты артист лэсьтыны, мынам мед соос маке но литератураез валаны, озьы так мед кутскоз, мургес валаны, драматург. Маке но кизьыса кельтыны. Бен, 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 бен. Ну, тыршисько, может. Но мон мае вераны туртӥсько вал, соос мыным тросгес пушме улӟыто аслэсьтым. Соос адӟыса, соос маке но соосын луэ ни шуса, и мынам сюлэм тоже марым карыны, бурдъяськыны кутске соос пыр. Тӥни озьы мон шуысал. Туж бадӟым тау туннэ пумиськон, таӵе тунсыко кенешон понна. Сӥзёмы выль ужъёс, выль учкисьёс, и зэм но тросгес егитъёс мед лыктозы, мед быгатозы тӥ пыр улонысь чеберзэ адӟыны, дышыны. Тау, мон тӥледлы тазьы верай, тазьы ик светъёс луэ, тазьы, таӵе ик куноосты пумиталле, таӵе ик мед тӥляд сыӵе визьмоесь юанъёсты, тӥ доры лыктэм адямиез бурдъясь мылкыдды мед луоз. Ой, туж бадӟым тау. Тау. Кин ке но сьӧд тӧл сьӧры силе дыр уг кыкые, кытын ке но сьӧд тӧл сьӧры силе дыр уг кыкые. Силиз ке но, ӧз ке но, кин нош кылоз ой сое? Силиз ке но, ӧз ке но, кин нош кылоз ой сое? Кузэз ке но, палэз ке но, куштэм ке но силе дыр, кузэз ке но, палэз ке но, куштэм ке но силе дыр. Кытын ке но мурт дуннеын бӧрдэ дыр туган люкись, кытын ке но мурт дуннеын бӧрдэ дыр туган люкись. Бӧрдӥз ке но, ӧз ке, бӧрдӥз ке но, ӧз ке но, кин но жалялоз сое, бӧрдӥз ке но, ӧз ке но, кин но жалялоз сое. Анаез ке, атаез ке, анае, атае, кулэм ке но бӧрдэ дыр, анаез ке, атаез ке, кулэм ке но бӧрдэ дыр. Анаез ке, атаез ке, анаез ке, кулэм ке но бӧрдэ дыр. Кытын ке но сьӧд тӧл сьӧры. Ужалэ лулпуштэс узырмытон бордын. Тунсыкъяське выль пумиськонъёсын но выль усьтонъёсын. Нош ми сюлмысьтымы тыршом таӵе тунсыко адямиосын, чебер адямиосын тӥледыз тодматыны азьланяз но. Пумиськомы вуоно кӧснуналэ та дыре ик. Ӟеч луэ!